Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Valkaneş kasabasında. Çünkü büün, sentäbrinin 24-ündä, burada geçer bir büük, gözäl dä şıralı festival "Dolu sofra" adında. Büün burada Valkaneş kasabasının, Tuleya küüyün, Kirsovanın hem dä başka yaşamak erlerin çorbacılıkları geldilär göstermää, nasıl onnar hazırlêêrlar imekleri. Büün bizä annadacek, nasıl suvannıyı ballıklan hazırlêêrlar Tülü küüyündä, Tülü küüyün muzeyin öndercisi Sofiya Mihaylovna Pançeva. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Sofiya Mihaylovna. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, kablettiniz bizi büün sizin çorbacılıınıza. Da sanêrım, annadacınız bir gözäl imek için, suvanlı için, angılarını siz yapêrsınız herbir yortular için bu suvanlı ballıklan. Bizim tradiţiyaya girdi bu, çünkü biz, Tülü küüyü bulunêr, göl bizä çok yakın, Kaul gölü. Da eveldän, ezeldän analarımızdan, manilerimdän getirdik aklımıza, nasıl onnar yapêrdılar suvanlı balıı. Beni çok üüretti benim malim. O bana herzaman dedi: "Bulun benim yanımda, kızım. Sän üürenirseydin, seni ailen dä, evdä dä seveceklär." Biz büün bu festivaldä isteeriz göstermää, nasıl bizdä Tülü küüyündä yapêrlar balık suvannısını. Balık, herkezimiz biler, ani balıklar olêr türlü-türlü. Küçük balık ta var, büük balık ta var. Ama taa çok aileyi doyurmak için biz alêrız karas balık, karası, da ondan yapêrız balık suvannısı. Balık suvannısını yapmaa deyni öncedän biz lääzım balıı paklayalım. İsteerim sölemää bizim siiredicilerä, ani büün Valkaneş kasabasında pek sıcak hava. Onun için kusura bakmayın, toplanêrlar hem sineklär, hem dä kuannar. Birazcık balın kapçıkları kurudu, ama hep o kadar Sofiya Mihaylovna savaşêr paklamaa balıı. Ondan sora nicä paklêêrsınız balıı? Balıı paklamaktan sora biz onu az bir şey tuzlêêrız balıı. Çünkü o alsın tuzunu. Tuzunu alınca balık, iki tarafını da biz onu tuzladık. Sanêrım, içini dä lääzım tuzlamaa. İçini dä, çünkü paklarkan onu çıkarêrsın, herbir nestesini, acı olmasın balıın kafasından. Barsaklarını, kulaklarını çıkar. Kulaklarını, barsaklarını hepsini çıkardıktan sora onnarı tuzladık. Tuzladık, az bir şey tuzunu çeksin. Balık tuzunu çekenä kadar biz hazırlêêrız malzemelerimizi. Suan, biber hem morkva. Çekederiz ilktän suandan. Suanı alıp duurêrız. Sofiya Mihaylovna, ufak mı duurêrsınız, osa da iri mi? İricä, çünkü suan iri, kaurarkan o iri. Suanımızı duuradıktan sora biz onnarı hepsiciini koyêrız birer. Ondan sora havuç. Havucu biz rendeleeriz. Morkva, nicä bizdä deerlär gagauzlar. Morkva. Biz onu rendeleeriz bölä, gözäl-gözäl rendeledik. Onu da koyêrız bir tarafa. Siz taa sık söleersiniz, kaç balıktan yapêrsınız suannı? Suannı balık ayleyä görä. Ayledä iki kişiyseydi, ikişär balık koyêrız siniyä, kuluplu sinidä biz artık yapêrız. Aylemiz büükseydi, taa büük tuç sinilär var. Varınca, yani iki seret tä atmaa fırına. Ama iki balaa ne kadar lääzım suan, morkva, biber? İki balaa iki suan, bir morkva, bir biber. O kadarlık eti. Onnarı biz hazırladıktan sora koyêrız ocaa, oloy döktük. Ama oloy koyêrsınız zeedecä mi, osa taa? Oloyu koyêrız zeedecä, çünkü bu oloyda lääzım diil sadecä balıkları az bir şey bölä hafif, nestedelim onnarı, kızardalım. Onnarı lääzım onun oloyunda, balık oloyunda kaurêrız kalan malzemeleri. Çünkü dadı, çünkü bütünnüü çıkêr bu oloya. Şindi balıkları aldık, az bir şey bölä unnêêrız. İki tarafını da kızardêrız. pek kızartmêêrız, çünkü o fırında genä pişer. Balıkları buradan çıkarıp erleştireriz bölä sineyä. Sineyä erleştirdin. Bu olayda biz devam ederiz kavurmaa, suan, biber, onnarı hepsini. Bunnar hepsicii burada kavurma, neysä, atılêr. Onnar da bezbelli pişer, hep biricik sade kızardırsın, ölä mi? Az bişey, hepsi kızardılêr. Bölä kızardıktan sora atêrız havucu, az bişey havuç koyêrız. Çünkü havuç çok koyduynan manca olêr tatlı. Ondan da biz az bişey kullanêrız havucu. Karıştırêrsın bölä. Karıştırdıktan sora az bişey biber. Bunnar afifçä kavurulêr. Kavurulduktan sora koyêrız ona tomat. Bunnar hepsi bölä kavurulacek. Biz unutmêêrız koymaa tuzunu. Tuz ateşä. Karabiber. Sepeliz. Hepsindän birer aşçı koyêrız. Hepsindän birazar koyêrız. Bir tanä defne yapraa. Onu da koyduk, bölä afifçä kavurduk. Bu bölä kavuruldu. Ya balıın mancası tatlı olsun deyin, hem dä bölä üstü paçalansın deyin. Annemdän bölä kaldı. Ani bir kaşık un biz lääzım koyalım burayı. Mancaya bir kaşık un bölä ilavä ettik. Kavurduk. Bölä kavrulêr. Un, çünkü onu bölä toplêêr mancayı. Da mancanın dadı geler erinä. Atınca duhovkaya, mancanın bölä üstü paçalanêr. Ondan deniler, ani bu balık suannısı. Paça gibi, biz bileriz, ani oruçta biz varınca iyelim balıktan paça da. Söleseniz, bu adet Tülü küüyündä çoktan mı? Çoktan. Bu adet bizdä çoktan, çünkü bizim küüdä vardı balıkçılık. Vardı maasus adamnar, angısınnar ani balık tutêrdılar. Çok insannar herzaman biz paraylan alırdık balık. Da evdä yapırdık türlü çeşitli imeklär balıktan. Kavurduk. Şindi sinimizdä balıklar bizim hafifçä kavrulmuş. Bunu ilavä ederiz burayı. Az bir şey döktük suyunu, ilavä ettik suyunu. Yani ateştä pişirmeeriz, fırına atêrız. 20 minutta bizim balıımız pişer. Çünkü o hafifçä biz onu artık öldürdük, suanını öldürdük, biberini öldürdük. Balıını az bir şey kızarttık. 20 minut bölä işi küçük balıa eter. Eer sazandan yapırsaydın, büük balıktan yapırsaydınız, orada artık 40 minuta kadar duhovkada tutabilirsiniz. Büük sizä balık, onu parçalêêrsınız. Parçalêêrız, büük balıı parçalêêrız dilim-dilim. Onu da kär bilä yapêrız, ani yuvarlanıp dökeriz. İştä bölä bekleeriz, ne zaman pişecek. Söleseniz, ama eşillik, petruşka, marar bir şey koyêrsınız? Onu bitkidä. Pişer, manca açan suan balıı pişer, onun üstünä koyêrız biz kara nane, petruşka onu koyêrız. Onsuz olmêêr. Suanlı mancası ondan onsuz olmêêr, balık suanlısı. Siz bilersiniz, bän getirdim aklıma rahmetli kendi anamı, çünkü bu imää o yapardı herzaman, herbir yortu için. Ama alardılar büük balık, bu tazä balık, 10 kiloluk, 5 kiloluk, onda çok et da kemikleri onda yok. Onnar kesärdilär parça-parça, anam tutardı bir saat kadar tuz içindä onu, çeksin tuzunu, hep ölä bir içi geçirärdi, ateştän kırmızılansın. Hep bölä yapardı, nicä siz yaptınız, ama sadecä bitkidä dökärdi 100 gram sirkä, alma sirkesi. Onu suylan karıştırardı da bırakırdı çıksın mancanın üstünä o su. Sora atardı onu duhovka mı ya da sobanın içinä. Tutardı onu yakın orada bir saat kadar, çünkü biz çok vardık, çaun büüktü. Pek gözäl imää olêr. Deneyecez, deneyecez. Büük balıklan biz onu yapêrız. Artık vakıdımız geçti. Var nasıl şindi gösteräsiniz kaynarda nasıl bizim mancamız. Kim o taa datmadı, kim o yapmadı, var nasıl denesin, yapsın. Sanêrım, ani hepsiniz seveceniz. Bu çok gözäl, çok datlı manca. Suanlı mancayı da yapılêr küçük. O çocuk varsaydı ev içindä, ardey koyamêêrız. Büüklär varsaydı, bir tanecik tä ardey atêrız içinä. Ama o da kişisinä baalı, nasıl isteer. Bunun üstünä sora biz bölä, bölä seperiz nane. Bu imeyi te şindi kaç kişiyä deyni yaptınız? Biz büün bunu yaptık, yani dattırmak için insannara deyni. Bundan beş-altı kişi doyur, sanêrım. Ama biz çüven dolusu da yaptık. Açan geçirersiniz Türük küüyündä nesoy toplantıları, nesoy yortuları, bu imeyi yapêrsınız? Her zaman yapêrız bölä imekleri. Bölä bizim yortularımız olunca, gagauz yortularımız gelincä, biz hem ilk koyêrız bunu, balık suanlısı. Biz herbir festivalä, Komrada da gitsek, Gaydara da gitsek, Çadıra da gitsek, biz herbir yortumuza götüreriz balık. Hem dä bu bizim hem ilk imeemiz, nesä. Hem dä tok imeyi söleyecek. Tok imeesi. Sölesin, siz sade onu yersiniz ayırı mı, ya da yapêrsınız garnir dä? Yapêrız bir dä mamaligacık. Mamaligacık. Ama var nicä yapmaa makaroni, greçka, ne isteersin? Kim, o ayleyä baalı, kim nasıl beener, kim makaronnan beener, kim sadecä banmaa beener, ekmeeni banêr, nasıl ilerdän banarmışlar sıcak ekmek. Ama benim mamam yapêrdı mamaliga da, bölä gözäl-gözäl iplän onu kesärdi. Da hepsini çiinesin önünä bir kaşık balıktan, bir parça balık, bir kaşık mancasını da, yanında da mamaligası. Ölä verirdi, koyardılar sofraya. Çiinimiz boş kalêr, imek tatlı olunca, hepsi bitkidä parmaklarını bölä yalêêr. Biz belli, ilk ne yer sizin musaafirleriniz bu manca. Bu mancayı, balık mancasını ilk ne yanän bekleeriz biz bunu. Sofya Mihaylovna, ama bilersiniz, suannı yapêrlar yaanıylan da. Yaanıylan da yapêrız, lokmaylan yapêrız. Domuz lokmasından da yapılêr, koyun, işte, kuzu lokmasından da yapılêr, kavurma gibi yapılêr. Yapêr genä mancasını. Genä onun da yanına kim nasıl beener. Makaronnan kim beener, kim beener mamaligaylan. Bu mancayı var nicä, suan mancasını herbir işinä var nicä yapêr. Saygılı siiredicilär, artık suannı mancamız balıktan hazır. Nicä söledi Sofya Mihaylovna, onu vererlär sofraya Tülü küüyündä mamaligaylan. Ama biz hepsimiz bileriz, ani o var nasıl yapmaa greçka da, var nasıl pirinç dä, var nasıl kartofi püre dä yapmaa ezni kartofiylän, türlü garnirlän. Biz büün, sanêrım, ani dadacez benim operatorumnan Grigoriy Stavilovlan bu imektän. Çünkü çok gözäl kokêr hem dä çok datlı. Sofya Mihaylovna verer bizä büün ölä bir islää reţept. Diil sadecä bizä, ama bütünnä Gagauziyanın yaşayannarına, denesinnär dä, yapsınnar bu mancayı. İnanınız, ani hepsiniz seveceniz onu. Şindi biz dadêrız. Taa bir sıra söleyecäm, saygılı siiredicilär. Büünkü programamızı biz yazêrız Valkaneş kasabasında, ama isteerim sölemää, ani pek sıcak ava, 30 gradustan yukarı, onun için kusura bakmayın, ani sineklär hem dä kuannar burada uçêrlar. Ama imää hep kadar ölä gözäl kokêr. Şindi dadacam da söleyecäm sizä, nesoy dadı bu mancanın. Yok nasıl sizä annadım, nesoy dat bu imektä. Bana deyni bu imek taa gözäl, ne kadar olêr suannı yaanıylan. Bilmeerim neçin. Şindi dadacam bir parçacık ta balık. Ama balık yımışak, pişmiş, kaynamış, daalmış. Yok nasıl annadım sizä, nesoy onun dadı. Onun için buyurunuz da deneyiniz bu reţepti Tülü küüyündän, angısını büün bizä annattı Sofya Mihaylovna Pançeva, angısı çalışêr Tülü küüyün istoriya muzeyindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Büünkü yortuya bän yazdım bir küçücük bir şiir. Kutluca ol, Valkaneş, yoktur şindiki sana eş. Zenginniini gün-gündän bildirersin dolaya. Şannıını hiçbir kerä düşmärsin sän erä. Valkaneş hem Tülü küü, Karbaliya, Çeşmä küü, dördücük biz dolayda. Yaşamak olsun kolayda. Barabar biz işleyelim, barabar sevinelim. Kulturanın olmasın hiç kıt, üstün çıksın her vakıt. Başkannar arif olsun, yaşamak uygun olsun. Hepsiciini bu günnän, hepsinä dua edeyim bu gündä saalık, kısmet, dünnedä olsun usluluk. Da hep bölä barabar toplanalım bizi dä burada Vulkaneştä, da biz dä gösterelim bizim kulturamızı, bizim adetlerimizi, nasıl onnar olêr.